Hong hilh thungetna. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na tung ta hen. Vantunga deihna cin mah bangin leitungah cing ta hen. Nisima kisam an le thudawnte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte maisak. Suahsakna thute lungngaih kawmin. Singlamteh kipawlna panin ah hong nusiasa khate gimna neu sungah om khak zenzen le Topa Pasian hehpihna le eima i thungetsakna hang tawh Tonu tawh kipawlin Topa Pasian kiang a tun nading thungetsak ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an le thudawnte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kentho Pa aw. Amen. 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 Hih singlamteh kipawlna hun khat khit hun khat a hat semsem theih nadingin Tonu tawh kipawlin Pa Pasian tungah huhna hehpihnate ngen khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantungah deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisima. Jesu in lungdamna thute, a tangkona thute lungngaih kawmin tu laitakin Pa Pasian nasem ahi a lianbel siampipa Pope Francis a kipanin Cardinal-te, siadawte, phungzite, nungak siangtho, tangval siangtho, thilsia siamahte khempeuh a cin uh tute Pa Pasian deihna bangin hong cin hong kep zawh hong makaih zawh tawntung theih nadingun Tonu tawh kipawlin Pa Pasian tungah huhna hehpihnate ngetsak ni. Vantung om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah deihna cin mah bangin leitungah cing ta hen. Nisima Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sim lo mawhna nei kote adingin thungetsak ta in. Amen. Topa Jesu Tabor mual tungah a mel a kikhelna thute lungngai kawmin Catholic pawlpi sungah a diakdiakin Kalitatana sungah pawlpi sungah sianthonate a om theih semsem theih nadingin Tonu tawh kipawlin Pa Pasian tungah huhna hehpihnate ngen khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin hih leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an le thudawnte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kentho Pa aw. Amen. Topa Jesu in a thupi penpen Siangtho Pumpi Sacramentute i nek i dawn dingin a bawlna thute i lungngaih kawmin Topa Pasian in a beisa singlamteh kipawlnate tu ciangciang i kalsuannate ah hong gualzawhpih, hong makaihpihnate hang lungdam kohna le mailam i kalsuan nading hunte ah Topa Pasian in a sempi thei pen, a gualzo thei pen lampi hong totpih nading, gualzawhnate ngah theih semsem nading Tonu tawh kipawlin hong huh thei Pa Pasian tungah hehpihnate ngen khawm ni. Maria, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sim dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Maria, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Pasian in guammipa a susia ding hi ci-in hong hilh hi. Vanglian Topa Pasian in, Topa aw, hong cing mite khempeuh vantung gam tung ding lo ding uh a, vangliatna bangin a gamtate bek tung ding hi ci-in hong hilh mah bangin, ka upna uh pen ka gamtatna uh tawh ka hong tangzawh nading un Singlamteh tang, singlamteh san kipawlna ka kuan uh hi. Topa aw, nangmah in naupangpa mawhna sungah a puksak mi a mawngah an huaina suang kik in, tuipi sungah tuaksuk le amah ading hoihzaw hi ci-in nong hilh mah bangin, innkuan sung le pawlpi sungah buaina hong piangsak mi tampi mawhna sungah a puak Khang Jesu kote tawh hong kivelsak in. Thupha hong pia in. Topa aw, nangmah in kote in na pawlpi sungah siangthona tawh itna a lak na tate hong hisak in. Vanglian Topa Pasian aw, mi tampi in Pasian biak uh hangin mihingte in Amen. Kemkihna i din lamin ah, a nambat 352 sa ni. 352. Labupi 352. Topa min le ama thu-a ka maizum ngei kei ding. A thu le a singlamteh mah ka pahtawi ngitnget ding. Singlamteh, singlamteh, hua bang ka muh ciangin ka lungsung a panpih pen bei in a, a thu ka uk ciang hua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. La nambat 386, Singlamteh dialpeina. Singlamteh gualzawhna pawi ni, Missa ngente pulak ni. Benedict Enpaute innkuan in a sansa uh Pasian hehpihnate, lungdam kohna le nawlbawlsiatna tawh kipelin cidamna a ngah nading le Cecilia Dim Sian Lun in tan 10 cidam taka a sin theih nading Pasian nasem a Pasian hong teelsak nading. Noah hun lai-in ah Nineveh khuapi sunga a kikhel theih nading uh zu le sa le paktatna gamtatna hoih lote panin ah Nineveh khuamite kikhel theih nadingin ah Pasian in mi tampi na teel lo-in ah Noah khat bek na teel hi. Leitung bup gupkhiatna ngah theih nadingin ah Jesu in ah mi tampi na teel lo-in ah 12 bek mah na teel hi. Eite in ah i diocese, Kalay diocese sungah thuzui khempeuh sianthona a neih theih semsem nading, ei mahmah zong sianthona i neih semsem nadingin ah ei tawmkha bek a kipancil i hih mah bangin ah i diocese sunga om khempeuh innkuanpihte a ding a kipan biakpiakna sungah Missa ngente tawh kipawlkhawm in ah i deih thuphate Topa Pasian a huhna hehpihna ngenkhawm ni. U le naute aw, biakpiakna pen siangtho takin i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik ciat ni. Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tamvei piang mawhkhial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpi mahmah hi. Tua ahih man kia in tuni hong hehsak nadingun Siangtho Nungak Maria, vantung mite, misiangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum uh hi. Singlamteh gualzawhna pawi. Lai Siangtho masa, Gamlak Vakna lian 21, a neu 4 pan 9. Hor mual panin amaute dingkhia-in Edom gam kimah a pai dingin San Tuipi lamah pai uh a, lamlakah mite lungkia uh hi. Mite in Pasian le Moses gensia uh a, bang hangin sehnel gamah a si dingin Egypt panin kote hong paikhiatpih to na hi hiam? An le tui om lo a, bangmah a man lo hih an ka kih uh hi, a ci uh hi. Tua Philippi a lian 2 a neu 6 pan 11 ciang. Amah in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kibatna khelah dingin a ngaihsun kei hi. Amah in a neihsa khempeuh nusia-in sila bangin hong om a, mihingin a hong piang hi. Mihing taktak mah hong sun a, amah sih ngeina-in hong mawk sih loin hong kiniamkhiat a, singlamteh tungah a hong sih dongin thu a mang hi. Tua Pasian tungah i lungdam hi. Pasian aw, kong phat uh hi. Topa na hih lam kong thei uh hi. A vanglian a minthang mi siangthote in zong hong phat uh hi. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. John gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 3 a neu 13 pan 17 ciang. Vantung pan a hong kumsuk mihing tapa lo ngal vantungah kuamah kah ngei lo hi. Moses in gamlakah gul a khai bangin mihing tapa a kikhai ding hi. Tua ahih ciangin amah a um mi peuhmah in nuntak tawntungna a ngah ding hi. Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na thupna hong ta hen. A zahtakhuai Topa Father Titus le hih sungah hong kikhawm singlamteh a it, mate, i biak Topa a it Pasian tanu tapate tungah tuni Exaltation of the Holy Cross ci-in ah singlamteh thupha i vekpi in ah na vekpi tungah hong tung ta hen. Amen. In ah tuni pen Lai Siangtho i kikup ma in ah, mate, Lai Siangtho i kikup ma in ah bang hangin ah singlamteh pawi kibawl hiam cih thu tawh kikum ni. Singlamteh cih in ah nidang lai-in ah Topa Jesu a sihna singlamteh pen tom pian ni ciang hih lam a ding ni mate. Nidang lai-in ah singlamteh, Topa Jesu a sihna singlamteh in ah, tua singlamteh in ah a vom zong om lo a, a kang zong om lo hi. Ei in ah singlamteh kang, singlamteh san cih khawng kinei se in ah mate. Ahi hangin ah Topa Jesu sihna pen singkhuam tung khat hi, singlamteh tung khat hi. In ah cihnopna ah exaltation, bang hangin ah Topa Jesu pen singlamteh tungah si in ah, a sih khit ciangin ah vantungah kahto in ah leitung mihingte khempeuh tua singlamteh tawh bang hangin ah hong gumkhia hiam? Tuni Lai Siangtho sung en lehang, Lai Siangtho masa sungah bang thu i za hiam? Lai Siangtho masa sungah pen Israel minamte mate, Topa Jesu in ah, i biak Topa in ah Topa Jesu hong pai nai lo mate, tua Lai Siangtho masa sungah pen. In ah Israelte pen sila a suahna Egypt gam sungah pen gentheih haksatna a tuamtuamte a thuakna tua sung panin ah a gumkhia dingin ah Topa Jesu in ah, i biak Topa in ah, Topa Pasian in ah Moses paisak in ah tua sung panin ah mi Israelte na samkhia hi. Ahi hang ngeingai in ah, Pasian in cih zong pen koi dan hiam? Ko Egypt gam sungah sun le zan in ah na ka sep uh hangin ah an nek kicing in ah, tui dawn kicing in ah ka giahna uh zong pen inn lum lo lum ah giak uh hi ci-in ah tua dan in ah Topa pen hong lak, hong lehpan uh hi. Tua panin ah Pasian in ah pia pia mate, tua pen dam a hong hun lai. Dam a tit hun hong tun tak ciangin ah mate, Topa Jesu hun hong tun tak ciangin ah nidang lai-in ah Moses hun lai-in ah gamlak ah gultukte in ah, a si dingte in ah tua gul lim, singkhuam tungah kikhai gul lim a et tak ciangin ah damna a ngah mah bangin ah Topa Jesu Calvary mual tungah eite i gimna, eite i mawhna, mawhmaisakna i ngah zawh nangin ah singkhuam, bangci in ah singlamteh hong pua, hong pua tentan in ah simmawh bawlsiatna mate, pawlkhatte in ah a khamul tawh kai, pawlkhatte in ah cilphih mate, pawlkhatte in ah a khe tawh sui gawp, bawlsiatna tuamtuam thuak in ah a tawpna in ah Calvary mual tungah sihna hong thuak hi. Tua Calvary mual tungah Topa Jesu singkhuam tungah a kikhai Topa Jesu pen upna takpi tawh a ente in ah gumkhiatna ngah hi tuni in ah. Nidang lai-in ah gul lim a ente in ah damna ngah hi. Tu hun in ah Topa Jesu singkhuam tungah kikhai singlamteh pen upna takpi tawh a biate mate, thu a ngente tuate in ah gupkhiatna ngah hi. Nidang lai-in ah i pu i pate hun lai-in ah mawh a suh lo tak ciangin ah koi dan in ah mawh na suh lo hiam? Tuuno ahi zongin ah, keelno khat ahi zongin ah siampi na neih sia uh, amah pen lawki hi hang pen mate. Siampi na neih sia in ah tua pen siampi pa in ah Pasian ta mai-ah tua tuu ahih kei leh keel tungah pen a khut nga in ah mipite i mawhna teng khempeuh pen, mipite in ah a mawhna teng pen gen ngeingai in ah tua siampi pa in ah tua tuuno tungah pen a khut nga in ah tua khit ciangin ah a mawhna a sut khit tak ciangin ah tua tuuno pen gamlak ah pen hawlkhia uh hi mate. Gamlak ah, bangci dia, ei pau bangci dia, nentho lai dah mate. Gamlak ah paisak in ah amau i upna pen bangci hiam, tua pen ka mawhna khempeuh pen hih tuuno i lutang tungah pen tu ahih manin ah i mawhna teng khempeuh gamlak paipih ta hi, gamlak ah a vekin ah siangtho ta hi ci-in ah tua dan in ah na um uh hi. Ahi hangin ah dam a tit hun hong tun tak ciangin ah tuuno tua tungah pen khut kinga nawn lo in ah tuuno ahi Topa Jesu i kusale sathau ken siampite in ah tuate in ah i mawhna i sut tak ciangin ah mawhmaisakna kingah hi. Pastorte tungah mawhmaisakna kingah thei lo hi. Hi in ah amah le amah doctorate a kipiate mate, amah le amah siampi za a kipiate tua pastorte tungtawn ah pen mawhmaina kingah zo lo hi. Ahi hangin ah i biak Topa in ah hong piak nungzuipite tung pan a piak aana mate, tua Johan Tei kha ten, puai tua in a pia in a, tua khit ciang in a kizom in a, tuni ciang dong in a, sathau siangtho a kinilh, a khut tunga sathau siangtho a kinilh siampite in a tua i mawhnate hong maisak thei hi. Dam hong le dam a tit mate. Tua khit ciang in a Israel minamte in a Egypt gam panin a Promised Land a kici Kanaan gam hong ciah uh hi. A ciah in a gilkial in a, a gilkial uh tak ciang in a, den a i cih mah bangin a Topa hong langpan uh hi mate. Kei, ko hua Egypt gam sungah pen mi inn nasem ka hih hangin a gilvah takin a en ne ung ci hi. Ahi hangin a tua pen Moses in a biak Topa kiangah aman pen palai mate, palai ci mai ni. Tua messenger a na nasem hi. Pasian le mihingte kikal mate. In a Pasian kiangah va ngen in a Topa in a bang gen hiam? Tua ahi a leh patau kei un ci hi. Nitak ciangin a vantung panin a khuamun kong pia ding hi note a ding ci-in a, vantung panin a manna moh na pia in a, zingsang a thawh ciangin a, inn kim tengah pen tua manna moh na dim zihziah hi. Tuate pen amau in a la in a, tuate tawh na kivak uh hi. Dam a hawng hun lai in a, hun lui lai in a, manna moh tawh na kivak hi. Tua manna moh a nate khempeuh in a Promised Land a kici kamciam gam, Israel gam pen na tung uh hi. Tua mah bangin a Topa Jesu hong pai tak ciangin a, keimah in a vantung pan hong pai khuamun ka hi hi ci hi. Vantung pan a kipia manna moh nate in a Promised Land a tun mah bangin a, vantung pan hong pai Topa Jesu si le sa a sangte in a Promised Land a kici Kanaan gam tawh kibang vantung gam i tung ding hi. Tua ahih manin a Topa Jesu si le sa a sa a kisan theihna pawlpi pen RC pawlpi sung bek a om hi, pawl dang a om lo hi. Tua ahih manin a tua ka si a dawn a ka sa a nate in a vantung gam a tung ding hi ci-in a Topa Jesu in a gen mah bangin a, ei RC te in a vantung gam i tun nang pen lam a hoih penpen hi. Tua khit ciangin a Jesu tungah ka ki-ap a, lungkimtak a kipia hi. Amah i kin ka guang ding a, nisim ka hong den ding hi. Kong ki-ap ding hi. Kong ki-ap ding hi. Hih nopna thuthuk ahi hi. Tua ahih manin sep masakna. I theihsa mah bangin singlamteh kang kipawlna pen 1958 kumin Topa Father Augustine in usu in hong photsak a, ahi zongin ah Topa Timothy Pumkhan Nang in hong phiatsak hi. Tua bangah Topa Nang in hong phiatsak khit ciangin ah Topa Khai le, tua zawh ciangin Topa Khai le Topa Kap Mung kiangah Sia Sai Lum in zu thu gen kawikawi nadingin a khuan gen in, Topa Gel in zu thu gen theih nangin a khuan hong pia hi. Tua bangah a khuan hong ngah tak ciangun Sia Sai Lum in Pa Leu Deng Hau tawh kikum khawmin khua tuamtuamah Sia Sai Lum hong zin kawikawi in, kisapna tuamtuamte Pa Hau in tavuan hong laksak hi. Khualzinnate a nuai-ah bang hi. Bukphil ah Pau Sian Thang le mi thumte zu nek loh nang a khan tawntung hong kiciam uh hi. Mi nga in zu kham nawn kei nung ci-in hong kiciam uh hi. Inntek, inn nihte zu huan nawn loh nading kiciam uh hi. Tau le. Pasian in dan hong pia ta hen cih peuh a tua thei maw, tua dan hi lo hi. Pasian in ka kiciamna ka tangtun zawh nadingin ah thupha hong pia hen, hong huh ta hen, hong panpih ta hen cih thupha ngetna hi zaw hi. Kiciamna i cih pen maw, tua i phawk ding kisam hi. Amau, lawmte i laidal, i kiciamna laidal. Makai Than Mual, a thak makai pa in ah singlamteh san le kang hawm lak zia san lamah na la khai in ah, tua san ka ngah hangin ah nung deuh dong e, zu ne khawl thei mahmah lo. Hang a la khua sungah aw nga mate mi teng phin lai sam lo. Kei ka pumpi kitheng lo mahmah lo. Kidek lo mahmah lo, ci mai ni, kidek lo mahmah lo. Tua ciang tu tungah hih singlamteh kang tawh kisai in ah September kha 12 ni Mualtuk biakinn ah kiciamna nei nuam tawh zong kikhawm nuam peuh zong pai cih teh tua lai ka muh tak teh hih peuh mah tua ni ka dam theih nading ci-in ah hanciam in ah tuni hih lai tung thei pai man ah hih tawh kisai in ah kum khat sung limlim, kum khat sung limlim, zu tawh kisai limlim in ah ka nek lo ding, Topa in thupha hong pia ding hi cih kum khat sung kiciam nuam hi ngei tua teh. Hi zong tua dan mah hi, a beisa kei a pen a kang hi na, a hiang khat veivei mawh teh ci mai ni. Khat veivei lungleng diau thei teh ha. Tuan kha in ah ong ngam nai lo in tu tung in ah ok taktak teh ding a kum khat sung mah a kiciam ding pai hi. Thal Mual pan tuaktuak hi. Keimah Titus Ngin Lian Khup in tuni a kipan kum khat sung tawntung kikham, kham thei, zu a kici, zu a kici limlim ka ne nawn kei ding hi ci-in Pasian mai le mipite mai-ah kong kiciam hi. Keimah Raphael Hau Za Cin in tuni a kipan kum khat sung tawntung a kikham thei zu a kici limlim ka ne nawn kei ding hi ci-in Pasian mai le mipite mai-ah kong kiciam hi. Tung en ni. A vanglian kote kong biak Topa Pasian aw, mihingte nangmah kiang tung dingin ah nangmah na si na sa tawh na gupkhiat mihingte hi a, ahi zongin hih mihingte a bawlsia nuam dawimangpa, sahang humpi keipi mah bangin ah sun a zan a vak kawikawi, ham kawikawi in ah, ihmu lo in ah na tate a bawlsia nuam kim le pam ah nek theih dawn theih hoih lo tampi tak a om hi. A Topa, nangmah i itnate a phawk uh ciangin nang tungah kipiak khiat nopna ki-apnate a Topa hong nei manin a Topa na vangliatna kong phat uh hi. Hong cingkem tawntung ta hen. Amen. Lungdam huai peuhmah ing aw, huai hi bangah kiciamna a nei mite tampi takin ah Topa Pasian thupha pia ding hi. Kipat thungetna maw, hun a thungetna hong neihsak hen la, tua khit takteh la nambat 158 sa in ah, tua khit tak ciangin ah hun hon thungetna Topa tung pan hi hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Topa Pasian hong piaksa thupha hehpihnate khempeuh hangin ah lungdamna kong hawmsawn hi. Vantunga om ko Topa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantunga deihna cin mah bang leitungah cing ta hen. Nisim a kisam a nek kilawmte tuni zong pia in, ko tungah mawhte maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in, themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong khen Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh hong khawm a, numei khempeuh lak pan vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek pen siangtho pen Topa Jesuh hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Sang kipawlnate i kha lamlam mate. Father Titus in ah thu kong honna le ama i ngen nop bangbang mate. Ei singlamteh kangsan member-te tungah thapiakna ahi zongin ah ama i ngen nop bangbang hong ngenna kawm in ah thu kong honna neihsakna dingin ah zahtakna lianpi tawh Topa hun a piak pah ni. Ele, lungdam hi. Tuni singlamteh gualzawhna pawi ni in ah, singlamteh kangsan kipawl upate, panmun lente le member-te le a thak hong lut thak ding, panmun kilaih ding, ei teng khempeuh kimuhkhopna biakpiakna nei khawm ahih manin ah i biak Topa Pasian ah pahtawina le minthanna tang masa ta hen. Amen. Ko tu nung in ah pateng Mayan kong ah Pokorare Movement cih tua va sim kei ve uh. Ei tatana panin ah kei tawh Topa Tuangpi tawh, Topa Joseph Pau Kam Mung tawh, Topa Cin No tawh ko teng va pai. Va pai in ah tua ka sinna uh tawm khat hong hawm nuam ing. Amau genna bulpi pen Mangten mindset ci-in ah ei tung pan kipan ding ci mawk hi. Khantohna kikhelna i neih leh bel ei pan hi mawk ci. Na zi pan hi lo, na tate pan hi lo, na pasal pan hi lo, nang ci mawk hi. Tua mah bangin a pawlpi sungah zong a Topaten haksatna, siaruapa tawh kitopna haksatna tampi tak om ci teng pia, nang pan kipan kici mawk lel hi. In ah tua bangmah om deuhdeuh in ah ei pan kipan ding ci. Tua tawh kisai in ah, Joy of the Pope Francis ci. Pope Francis i ciamnuih thu hong gen hi. Ciamnuihna a gen. Pope Francis pen amah a migi a kiniamkhiat mahmah khat hi. Ni khat ni ama i innpi panin ah zingsang khuavak tungin ah paikhia in ah kongmai lamah va pai. A pai leh a kongmai ah Swiss Guards ci-in ah Pope pa i bodyguard pen Switzerland te le, Switzerland te in ah tua Swiss Guard a bodyguard a longcho hi a galkap pa pen kongmai ah na ding ci ei ve. Na ding leh la a santali ding ei ve. Zan thapai a santali. Tua santali ding a muh ciangah en in ah lamdang sa Pope in ah, bang hang hiah bang hih na hiam ci mawk ei. A cih ciangin ah galkap pan a laisai, my Lord, ka Topa ka Pasian hi mai lo dia. Kei teng a ding pen nang hong cing kei ve ci. Hi mawk maw. Kei hong cing leh zan thapai a ding hi mawk ve ciangin ah pai o, na khe kham in teh ci-in ah a inn sungah paipih. A inn sungah paipih in ah kalathai khat la masa la in ah Pope pan tua galkap pa tusak masa hi. You first sit, tu masa in ci. Aw, pa, mawk mawk. Pope pa sangin amah tu masa zaw ding ci-a i ziancing uh tawh kikaih lo mate. I ziancing uh tawh kikaih lo mate. Tu masa nuam lo. A bang hang hiam, nang tu masa in a cih ciang Pope pa hong ci. A lai sai, nang zang thapai a ding hi mawk hen ci. Nang tawl zaw ni ci, nang tu masa in ci mawk hen. Pope pa i hatah maw. Hatah ci se ni a piang la, a piang thu la hi na. Tua khat hong gen nge. Tua ciang khat gen leuleu. Hih Karuna, Caritas te nasep zungah va pai ci hi. Pope pa zong amah Pope a suah lim suah nai lo ih ciangin ah Vatican khuapi sungah tatana long saya, zum bang teng om a, koi teng om hiam ci va lila kawikawi, Pope va kawikawi, zum teng a pai kawikawi. A tawpna ah Karuna zung tun ci hi. Karuna zung a tun ciangin ah Karuna zung sungah zungthai Cardinal khat hi. Thutpha sau, a hoih mahmah thutpha, sabuai, tua na tu liuliu. A tut ciangin Pope pan dong in ah, hih pen Karuna zung ahi na, ci a dong. Hi mai ei, my Lord, ci. Tua leh Pope pan bang ci hiam cih leh, mizawngte na zungah hong pai nawn loh nadingin na thutpha le na sabuai zuak inla mizawngte pia in ci. Pope pan. Amah, hih Karuna zung pen nasia lua ahih manin a thutpha a sabuai a khempeuh nasia lua, tana lua ci ni maw, Kawlte pau, tana lua ahih manin mizawngte pai ngam lo. Neh ngam lo. Tua ahih manin ah mizawngte pai ngam nading hih teng zuak, mizawngte pia, a hoih lo teng zang, ci hi lo dia, ei dam ta ni maw. Tua ahih leh hong pai ngam ding hi. Tua ciang khat om leuleu hi. Pope pa i tangthu, thupiang tua i Pope pa. Ni khat ni Cardinal khat mah ci hi ve. A zum khan ah kimu in ah, a vak kawikawi in ah. Tua Cardinal pa pen kum 20 zum a na sep zawh. Kum 20 phak in. In ah, amah Cardinal pa pen, amah ngaihsutna bang hiam cih leh, Pope pa tawh kimu leng pen, kei kum 20 pen a tuicung nei khin, experience nei khin. Hih gen peuhmah leng Pope pa pen ka za thu zong khan thei lai ding hi ci maw, lametna hi. Tua leh Pope pa tawh kimu takpi. Kimu takpi in Pope in ah dong hi. Ha, hih tengah na na sep zawh, na zumah na na sep zawh kum bangzah sawt khin hiam ci a dot ciang, a lai sai, my Lord, kum 20 pha khin ei, ci gamgam ei, kum 20 pha khin ei, ci. Tua leh Pope pan bang ci hiam cih leh, so long, you should get out. Sawt lua. Kum 20 na nasep sawt lua. Khawl len cin hoih hi ci. A hi ciang kikhawlsak pah ci den. Pope pa a ciamnuih le cih tak pen a lauhuai veve khat ci. Ci se din maw. Cinopna bang hiam cih leh singlamteh kang le sante ah ei tatana bup khempeuh a puah nuam ci ni maw. A puah nuam ni a, a siangthosak nuam ni a. In ei pan a kipan ding, ei pan siangthosak ding. Ei pan a kipan lo bang hi. Mi tung kinga lo ding, ei pan kipan ding. A tawpna kong gen nop khat bang hiam cih leh, ni khat ni tuni singlamteh pawi ni mah in ah siampipa in ah thuzuite thupha pia nuam hi ci. Misa khit ciang thuzuite thupha pia nuam in ah, na singlamteh neih tek uh, na tawi tek uh, hong sang dong to un, thupha, tuisiam theh ding a thupha hong pia ding hi ci. Tua leh kikhawmte in ah singlamteh, hih khi tunga singlamteh zongin a neih peuhpeuh maw, a kuah peuhpeuh singlamteh hi sang khai tek uh ei ve. Tua pen Pope, lo, siampipa in ah a ban panin thupha pia ngeingei, thupha, tuisiam lo theh thupha pia hi. A tawpna lamah, a nung lamah nupa khat na tu khawm in ah, na om khawm in ah. Tua leh tua a zi in ah, ka singlamteh thupha hong piaksak in ci siampipa kiangah. Siampipa in ah, singlamteh la nei. Oh, na ka singlamteh thupha hong pia na ci, koi a maw singlamteh ci, a dot ciangah, a zi in bang ci, hih tengah, hih tengah ci a pasal kawk se. Hih ka pasal ka singlamteh hi ci maw. Tua ahih manin ah, innkuan sungah tua ciangin ah, siampipa in ah thupha pia hi ci. Thum vei bang thupha pia ci liang ei. A zi tawh amah tawh maw. Ina, thupha pia tuisiam lo thei hi. I singlamteh pen pen ah Topa cih mah bangin ah, i zite zong hi thei maimai hi maw. I pasalte zong hi thei maimai hi. I tate zong hi thei maimai hi. Khat peuhpeuh hi thei. Tua ahih manin ah, hih i singlamteh a ding thu ngen ding. Pope pa mah bang nuntak mah kiniamkhiat ding. Mate, thu ngen ding, kiniamkhiat ding. Ei panpan ding. Hih thu nak thu. Hun hong thugen ang gen nuam ing ki ni. Topa in ah ei singlamteh kang, singlamteh san ah member lut khempeuh a dingin ah mate, a thupi mahmah, a ciapteh huai mahmah thu thum. Pope pa i nuntak zia, mate, Pope Francis i nuntak zia tawh eite zong amah i etteh theih nading, ei Christian, Catholic Christian te ding sang pia Pope kua hi, i Pope Francis model mate, amah i etteh nadingin ah tua thuanna ah hong ngen ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam. Ang pai lim lim bang zai patang mate mi ma pan sian. Ma pai le. Pai mo pa mo le bang zai tam mo. A cia om maw? Ok, tak tena tui lam. Tui lam. 11 hi na, a ciah kim zong om. 11 hi, a ciah kim zong le. Lama pai to ni le, ngal lama ka to ni. Thum maw, Thanmual pan. Thanmual pa thak pan. Thum. Tua khit tak ciang a Tongsial. Tuinthang. Bang tam ding kei le. Le zang. Nih maw. Ok. Tua na Cingpi Kot. Kim lo. A ciang a i Dimpi. Ok. Phaitu. Kuam pan. Laitui. Ok, ciang a Sayang. Pata nih ci ve. Bem, Paris, bek pan hi na mate, Lim Khai. Lim Khai pan. Ok, ciang Val Vum. Siang pan zong 10 val khong pha le kilo. Tawh tan pan zong e. Lailui pan li. Nga, nga, nga hi zong. Aw, Lailo pan zong nih ong pai maw. Khuasawm nih le khuakhat maw. Pasian thupha mahmah ei. Khuasawm nih le khuakhat bang pan a pai hiang ei tu tu. Mi 21 a tam pha mah khang ei le. Le, tu nung pen, leitung bup a singlamteh gualzawhna pawi a tampi tak, ci lua pan khua 21 bang a pai theih ciang nakpi takin a masa pen ah hanciam mahmah, lungdam mahmah hang. Ni. Tua banah pen tua singlamteh kang i phuat pen i gengen sa mah bangin ah, 58 a Topa Augustine a phuat zawh tun pen kum 60 bang a pha hi mah hi, sawt mah hi. Tua laitakin ah zong kei zong pen a na tung pawl kei Lailui pan makai kaih cianga Topa Augustine in ah bang le bang le nang na tum lo hi a pha man te Lailui pen bia na kipat tung na manin ah Lailui khua pan na pan ni na nang zu hong kiriak phot le cin a cih te. Tua takin ah zong pen zu a kinet pian hi mawk in tua ka nel luang tua zu a kinet pian hi na. Topa te mah kizahtak ki Topa te tua cih te pen kilau pian hi na tu pen kidek pai na singlamteh kang sungah a kitum pai hi. Tua te tu mahmah ne zong Topa ten mi thu khat peuhpeuh tungah hi liang buang kei e, zu ne nawn ken la, kidek kin la, huan nawn ken ci le bel mang thei khan na la min yau buang kei. Tun Topa ten nipi ni a zong gen sang nuam bang ci bang. Nipi ni a pulak nuam ci te, ei pulak pen ei pui mawkmawk pen a pui ten ong zahtak khol lo maw. Tua te tua a kisapna khat om sa yau bang hi. Tua pen nipi. Tua banah Tua ci banga kipan toto in ah, Topa nang in ah amah a om ciangah pen a masa lam in ah hong thaukhan mahmah pen a pen hong lam ciangah pen hong phiat hi tua pen a phiatna tu pen Gen se dan ni. Thei gen te. Gen ko lo. Khiat ci mai lo. Tong gen lo. Tua pan a, kei bel tawp tuan lo kai maw, a kipia tak a bel kei tawp tuan lo, te ka pua pua la lu ya. Pawlkhat te zong pen tawp tuan lo ya maw. Kei bel om suaksuak in tua ci bang a, om om in a, tua bang a, om om khit tak ciang a, hun khat ciang a pen, Sia Sai Lum tawh thu kikumkum lel khat ciang a, ka lungkim thei lo in, Sia Sai Lum in a, tua ka, a thunei penpen ci leng Sia Lo te nuai a, tua pa kha le ve, hong na ka thunei penpen. Tua kiang a, a khuan bang lian na, tua pa kha in a zong pen a khuan hong pian tua pa kam hong tawh, gen a khuan hong pian a tua. Hong piak tak ciang a Sia Sai Lum in a, thu hong kaikhawm in a, sanggam aw dawndawn nawn, dawndawn lai ding maw hong ci in tua laibu kihawm in tua kibulphuh in a tua ci bang a, ka min Sia Sai Lum kiang a kei la hat lo ka te nang va zin kawikawi la va gen in ci a tavuan pia in a tua ina zaksa mah bang a kizin kawikawi a nunung na pen a Seyang hong tun tak teh a ci sa guap in a ci na guap in Seyang pan a kikhaw. Tua ci bang a ki-om in a kei pen bel zun ne tuan lo in a, a singlamteh kang thu mah ken ka hawhna ka ciahna innkuan sung khua, khua sung khua pen ken gen gen tua ci bang a om kai ve. Tua bang a ka om tak ciang a, Sia Do Lian Khen in a, a thu khawng tawmtawm a zak ciang a tua khat hong pai tawh tak ciang a, ken in a, a kei zong a pil pen a siam pen i khol lo. I gamtatna zong a hoih pen i khol lo, a um pen i khol lo hiam a, singlamteh kang pen tawp lo a tawn tuni ciang dong kamna pen man thei hi kei ciang a hong hang lo. Nang tavuan na lai in cia. Tua pa tawng pi tua tavuan pen tua pa na. Sem na tun kum li bang pha na. Tua le hi siangtho nai mawk in a, zui cih pen i ciam uh ziam a bang a, dawimangpa niangtui, tua dawimangpa niangtui piak i cek te pen a dawimangpa heh le kilawm ahi ve. Tua ciang a nai sep tak ciang a pen thui pawlkhat ten pen, Topa te deih taka nakpi taka huh le kei na, Pau le Sian Thang si le bei a din te ci pen ka pong ki da la mo kei la. A tawm mai dia ba le tua ciang le kisi kha le te kisi le te ciang le nga. Di gei gai pong na tua ciang dong. A kihih suak le. Tua kei dawimangpa hong hanciam leuleu in a, kei nakpi taka October pan a ka cing le sak in a, October pan in a biakinn tu na pai lo ka bing maw. Tuni bang thu tampi ngen a, ka sit le ka sit sa kong pai pong le tawm a na va Pasian hehpihna a pai zo lo pawl. Kei dam lo, Kawlpi a zato kah kaihna, zatui thotho, zatui nene, sumdawn tampi bei. A khat a nek ni pen 10,000 a 60,000. Zatui man bei thei lai. I kilahna zong ka ma lo ten. Tedim ten, Tedim zato ten Kawl a te, a pasaw to ka ten maw. Ka lungsim a lungsi kha mai tam maw ci na. Si lo. Ina, hoih pha lo, hoih dan hoih pha lo. Ka kite, te ui a, makai pipa Pa Mang Kham Sian Mang zong singlamteh kang sung pan i muan khat sin a, amah lungsim, a papi lungsim mahmah, a khauh mahmah in a tua zong a cina mawk in Kawlpi a zato kah khawm kei ve ua. Noptuam kisa zo lo in a, Zangkong pai in a, Zangkong pan a pen siavuan ten na kal hang hi, a kal sawp le amah nak zo lo e maw, a kal sawp le nak zo. Hun khat tam mahmah ta, October kha mai. Tua dong om lai. Sawp kei le nak zo lo si ding ta. Tua ciang a sum zong uh in a, sawp zia sawp bel in tua zong bangci ding ci pi thei. Tua zong i muan mahmah thei uh a. Tua hi. Tua ciang a pen tua no khat a khualzin a hat a tangzang Suangsang siapa Sia Lam No zong a kimang gawp pawl a tavuan kipia tawh va pai men la, va hanciam peuh ci zong mang in a, a tua zong tun a kalna in hei zong pai zo lo. Tua bang a te a tha pen teng tun hi ci ciang a pen tua tuite na Pau le Sian Thang si le mai len ci tak tua tong kizom tua pian. A tua bang ci liam Sia Sian Thang tua hi mahmah kei na kei la ngam non ci na ngam kei ci na biakinn hong kikah lo ciang na tang ding khat peuhmah zon kul hi cin Topa te Topa Topa tegel tawh papupu tawh, Topa khanna tawh, a ciang a kikumkum tawh bang a, a kikumkum ciang a bang le bang le. Ngam nawn lo ta hiam na le, i zong kei ding hiam ci tun. I tang ding pen, kizong khin ta, a papi ding, Pa Mang hi ta. Tua khit ciang a, a papi nihna ding pen, Sia Khai Liang, Sia Pam hi ta. Tua ciang a, a sungtang ding, a duan zim mu ding pen, Sia Lian, Thazang Siapa hong hi ta. Tua teng nihna pen Valun Siapa Sia Thang hong hi ta. Tua teng a kikipsak hi ta. A kikipsak in a tua lo. A phoih lo EC pen a lui teng mah zong hi lai. Ko gel zong tuni sei thei tuan lo, Topa ten EC a upang guang veve. Tua teng a ciang a tuni pen tua a kiluai ding hi ta. Tua ciang a bang le bang le i kiluai hang a pen i sih kei nang le kei kai zong in a sia ka ngai zong in a tua ko tang a na siam dingte pen, thu ka theih zawkte uh a cian pia ding, a ci bang kikum khawm ding, micing khawm ding ka hih ciang in a tua kei le Sia Thang bek Pacinte khawng ka hih lai sang un a zong thu tampi tak ngen le hang khantohna om zaw ding hi cih pen nakpi takin a lamen ing. Tua mah bangin a tua a thak dingte na zong lungkiatna bangmah om kei. Pasian in na khempeuh bawl thei, Pasian bek muang ding hi a. Thu ip di tampi ngen a ci lo hi. Tampi lau pia di le. Ina. Pau ina, singlamteh kang, singlamteh san i beisa kalsuanna zia. Na te a thang a uai zong ina, san a tawmtawmte zong ngen banah, mailam ah tuate dap pha, mate tuate siksanna nei a i kalsuan zia ding, thuman pha tampi tak hong ngen ahih manin ah, nakpi takin ah Pa Hau tungah lungdam. Tu ina, tavuan kiluaina ci ven ah. Paisa na kiluai ding hi hiam a. Laibu mattan bu khat om depdap in tua khong ki-ap kengkang ding aw, koi dan lo thei ka ki mat. Teng zong thei lo ding ciang maw tua. Ngen tua ciang a thak. Teng ngen ngen. A lui pen Reverend Father Stephen Tawngpi, Vicar Foreign, Nayaka. Reverend Father Titus Khan No, PPO of Sayang, Huinei, London. A muh zong a phuai Kuan Mya, EC. Liu Deng Hau, Myuma, Tedim, Ukatha. Timothy N Khan Thang, Loibua, Ukatha. Luis Lang Go Cin, Tuilang, Adui Mu. Kreatus Vung Sian Thang, Lailui, Tuai Phet, Adui Mu. Lawrence Sia Suan Sawm Khai, Lelang, a phuai muan. Paul Sia Suan Khan Zalam, Suangsang, a phuai muan. Rosarius Sia Kam Khan Pau, Tonzang, a phuai muan. John Sia Kam Lian Dal, Loibua, a phuai muan. Joseph Sia Cin Tul Kim, Leitawhtang, a phuai muan. Titus Sia Nang Do Mung, Sayang, a phuai muan. John Sia Ngo Khan Tuang, Laitui, a phuai muan. Liu Sia Nang Lam Thang, Valhum, a phuai muan. Peter Sian Deih Piang, Tuithang, a phuai muan. Victor Kham Sian Mang, Tuitheklui, a phuai muan. Robert Zam Za Thang, Tongsial, a phuai muan. Andrew Nang Cin Hau, Sakollam, a phuai muan. Januarius Thang Sian Mung, Dimlo, a phuai muan. Max Kai Khan Lian, Tualzang, a phuai muan. Titus Thang Za Pau, Thalmual, New Thalmual, a phuai muan. John Cin Khan Tuan, Laitui, a phuai muan. Tua teng pen committee a lui ci ni maw. Pu Vicar Foreign Nayaka ding hi amah. Zong Topa. Tua khit tak ciang ah Reverend Father Titus Khan No, PPO of Sayang, Huinei, London, Topa Spiritual Director pen kilaih lo. A muh zong a phuai muan mia, EC. Lucas Hen Ho Mang, Tedim, Ukatha. I vekpi in thei lo dih ciang amah hong ding pah le mah a thatte. Lawrence Sia Suan Sawm Khai, Ukatha, Lezang. Tua khit tak ciang ah Anthony Sia Khan Suan Lian Thangzang, အတွင်းရေးမှူး Thangzang siapa hi na a khual bel sia dang maw. Liu Sia Nang Lam Thang Valvum pawlpi kiang maw. Tua hi mu. Liu Pa Deng Hau Tedim Nguai Theng Pesi Theng sa sawm mu. I bang teng i sum teng le i lai hawm ding bang ding tawmtawm teng hi ding hi. Joseph Sia Cin Tul Kim Sayan Kai. Tua le sa sawm te di tha. Timote Sia En Kan Dang le ne Loi Bual Sayan Sit Tit. Titus Thang Za Pau Thalmual New Thalmual Sayan Sit Mit. Rosario Sia Kam Khan Pau Tonzang. A paih huan. Paul Sia Suan Khan Lai Zang. Suan Khan Za Lam maw. Suan Sang amah dam lo, hong pai thei lo. Tua khit tak ciangin ah Titus Sia Nang Do Mung Saizang. Andrew Nang Cin Hau Sakol Lau. Tua khit tak ciangin ah Peter Sia Neih Piang Tuithang. Victor le Kham Sian Mang. Tek Lui dam lo, pai thei lo. Robert Zam Za Thang Tong Sial, a paih huan. Kai Khan Lian Tualzang, amau zong pai thei lo. Tuan Lai Tui. Januarius Thang Sian Mung dim lo, amah pai thei lo na. Amah pa tung nang ding pongpong sin aw le. Nang un dim lo pai. Pai le ti ding pai huan maw. Louis Lang Ngo Cin Tuilang a paih huan. Petrus Vung Sian Thang Lai Lui. Khuaciat panin ah mate, ei khuaciat ciat ah i local committee ah ukatha teng pen central committee ah a paih huan i siat pah maw. Mai ni Topa en lai a biakinnpi sungah Topa tawh lahpah haute, ya, u le nau, kua nu le pate kuamah teng tawh maitang kimu tuai in ah, ei mun, i pan munte kikhek ding le gualzawhna singlamteh i bawl manin ah Topa in minthanna le gualzawhna ngah semsem ta hen ci-in a masa in ah pulak nuam ing. Tua banah tuni Pa Hau cih takin ah, hamsatna i cih bel leitung a om lo hi lo in ah mate. Hamsatnate mah a phu ding hi mawk hi hang. Hamsatna, baihna, ahih kei leh nopna ngah ding cih tawh hihna kisem dingin ah kipan lo ding hi hang, i vekin maw. Hamsatna pen a phu ding, Topa Jesu in a khawl a phu hi mawk hi, mihoih mahmah. Ei mihoih lo kim lai le, a nak phut lo ding lai le, a tawm luai zaw lai. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i lai mun sang ah pai u le naute in ah, kei bek hi lo in ah, Pa Hau bek hi lo in ah, i vekin ah, ei teng pen in ah thungetna sungah pumkhat i hihna pen i tel ding kisamsa hi. Tua banah ei teng i tavuan hi ci-in ah, dena Topa i thu ngen mah bangin i pumpi, kei bang ka bulphuh ah khuapi khat ukzawhna sangin eima pumpi ukzawhna pen manpha zaw hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah ei teng in ah i khua i tui teng uk zo ding ei hoih kei leng lo. Tua zong ei vantung ngam dan ding mawk hi ciang. Lawm ta ding pen vantung ngam ngai lai. Vantung ngam ngah kei leng pa nu vantung ngam nu ngah tam maw ci mawk hi. Tua dong lah hong i khit kei sam in ah, a hawm bang le bel kei lah pel lo ding ngai le, tua pa hoih mahmah khat pel lo ding hi. Pa hoih tak a zong zahtak na le pi tuni a ngen ding banah mate, a nasepna le pawlpi a itna pen manpha mahmah hi. Tuni in pahtawi tak hi cih pen i pawlpi sungah zong a pahtawi, hih Myanmar biakinnpi sungah zong a pahtawi huai mahmah khat in ah papi lakah etteh tak hi cih ka mu hi. Tua ahih manin ah ama kiangah zong va pai in ah, Senthang zawn phei in ah, kei hong hi cih mawk leu cin ken thuak zo ding maw cih khat tawh va pai phei in ah, ka pai leh Pa Hau tawh kikumkum in ah, a den ciang niangtui in tai in ah, a niangtui nek khit ciang a cih dan mai ding ve in ah, i nek mazak tai ve ni. I sem pongpong le ci zel in ah, a dih uh na kimang in ah, tu in ah, tu ni a, a tipiu ding hi ta in ah, tipiu na tungtawn in ah zong Pa Hau in ah mailam hun ah pen hong hilh ding le makaih ding Topa tawh, mailam hun ah zong kei bang bang ciam maw, thu a na a nawh vaihawm pawl le a ngang a miang na ci yak lawmte na, paunak khat a neih pan. Guanthuk a cih dan khat a, a pai pahpah pawl khat na hi kha hi na. Tua zong deihtak a thang nong kisak ding thupi sa ing. Tua zong no tungah kong ngen ing. Lungduaina i cih pen Pasian a hi zaw hi na. Sindomna i cih pen Pasian a hi lo hi cih pen nakpi takin a na na sang mahmah ing. A zang thei nai lo, kei zang thei nai kei ngen maw. Mailam hun ah hih nasepna tawh kisai in ah i vekpi in zong zumna ding om kei. Mi tawh i kiton leh zu nek leh sa nek leh mi lak a ngamtat hoih lote pen zumna ding bek hi in ah, hih Pasian deihna khat i sepna pen zumna ding zong hi kei in, kiphatsakna ding zong hi kei. Veve maw, kiphatsakna ding zong hi lo in ah, ei na sem, ei pen ei na sem dan a kituat kha pahpah in ah Pasian na leh ei na a sem khawm dan a i lomkhop kei leh ei zong i ngimna i thuaknate pen Topa in hih zah sangin thuak zaw hi ci a, i lawhcin leh zong Topa pen leitung mi khempeuh a tankhia pa hi in ah, ken hih ka zi nangawn ka ta nangawn a tankhia zo lo ci a zong i kingaihsut tel kul hi cih khat zong hong nuam mahmah ing. Tuni in ah innkuan sung siangtho hi, hoih hi ci a kisem hi lo in ah, pawlkhat ten tua tawh en den kei hi, suhdawng hoih lo pipi a maw te. En den kei hi in ah, a tua tawh a sem hi leng tua tungtawn a vei a sem zaw pen mi a tam zaw hi a tawpna maw. I khelh khit tak ciang, khelhna i muh khit tak ciang, mi tampi in ah khanlawhna ngah thei zaw hi cih pen nakpi takin i muh ding. Mi hoih khat zong om lo cih pen Topa in tua lam san ah hong theisak hi. Biak Pasian in tua ahih manin ah i nuntaknate ah semkhawm ding hang a, Topa i zong in ah kikup dingte om leh zong a na lo takin ah i kisap ding leh i kihuai ding thupi sa hi. Hih pen i pawlpi sungah, RC pawlpi sungah nasep lian hoih mahmah khat hi tua hi. Itna sungah maw, tua ahih manin ah i vekpi in kikum khawm a, mai pan khop ding pen thupi sa ing cin tua teng tawh, ukkhata ka hihna tawh, hun hong pia na ciangin ukkhata ka hihna tawh tua teng tawh thu ngen sawk ing. Topa in thupha piaksak hen. Amen. Ni hun a i ngai hi. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Thu ngen ni. A Topa, nangman na gam le na lei, na minamte a siangtho semsem nadingin a Topa na deih a, keimah in ka siangtho mah bang note hong siangtho ta in, ci-in kammal nong nusiat hi. Bek tham lo Topa, hih siangthonate kote in a zom to dingin ah nang ading a kipiakhia hi na tate thupha hong pia in. Amaute sepna bawlna ah Topa, a nawngkaisak thei a susia thei dawi gilo zetna khempeuh manzawhna tha nang pia in. Amau sung mahmah zong ki-it kilemnate, kithutuahnate hong pia in. Innkuan sungah zong aw Topa, hih nasepna hangin thupha sanna lampi kisak ta in, ci-in sihna pan thawhkik na Tapa Jesu Khrist min tawh kong ngen ing, kote kong biak Topa Pasian aw. Amen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Vanglian Topa Pasian Pa, a Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia hen la, hong cingkhial tawntung ta hen. Amen.